Цхьана дийнахь велла стаг хилла дӀахьуш. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Мустарихьун ву техьа иза, ва мустарахьун минху ву техьа иза», аьлла. Шен асхьабашка аьлла-кх цо и, Дела реза хуьлда царна. ТӀаккха цара аьлла: «Я РасулаллахӀ, мал мустарихь, и мустарихь бохург мила ву? Вал мустарахьу минху, иза а мила ву, и шиъ мила ву?» аьлла цара Делан Элчане хотту, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано олу: «Мустарихь и мила ву аьлча, Далла муьтӀахь хилла волу бусалба стаг ву и боху. ХӀокху дуьненахь дуьйна халонашах паргӀатваьлла, ила рахьматиллахӀи, Делан къинхетаме дӀаваханарг, и мустарихь ву боху». То есть, дуьненан халонашах, дуьненан сингаттамашах паргӀатваьлла дӀавахана и боху. Цига дӀакхаьчча и Делан къинхетамехь хир ву боху. ХӀун бахьана долуш? И дуьнен чохь дика стаг хилар бахьана долуш. Мустарихь минху мила ву аьлча, дера ву боху иза. Ал-Ӏабдул фаджир, Далла Ӏеса хилла волу стаг ву боху. Нах цунах паргӀатбовлу и велча, Делан дӀа ма дика ду хьо велла олий. Юха боху, мохк цунах паргӀатбовлу. Мохк бу и баьлла ца Ӏаш цунах паргӀат. Ва шаджару ва даваб, хьайбанаш, диттанаш, Ӏалам дуй, и паргӀатдовлу цунах. Цара хӀун олу? Ма дика ду и велла олу. Цуьнан зулам дуй, цо деш зулам дуй, цунах паргӀатбовлу уьш. Цундела хьо дуьнен чуьра хан дӀа а яьлла, хьо леш заман чохь мустарихь волуш вала веза хьо, мустарахь минху волуш вала ца веза хьо. Дала мустарихьаш долуш Дала ларвай. Дала лардойла вай мустарахь минху хилар. Дала лардойла вай.